minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime murdvõrrandite lahendamisest. Kõigepealt, mis on murdvõrrand? Näete, kirjutame siin ühe võrrandi A jagatud 3-ga pluss 2 jagatud A-ga on võrdne 3-ga. Esimeses liikmes on tundmatu murru lugejas ja teises liikmes, teises liidetavas on siis tundmatu murru nimetajas. Vaat sellist võrrandit, kus otsitav ehk siis tundmatu on murru nimetajas, me nimetamegi murdvõrrandiks. Loomulikult selles võrrandis võib ka olla liikmeid, kus tundmatu on murru lugejas. Murdvõrrandi lahendamisel me kasutame tihti murru nulliga võrdumise tingimust. Ehk siis küsime, et millal murd võrdub nulliga. Ja vastus on sellele väga lihtne. Selleks, et murd võrduks nulliga, peab selle murru lugeja olema kindlasti null ja murru nimetaja kindlasti nullist erinev arv. Nullist erinev sellepärast, et me nulliga ei saa jagada. Ning kui me hakkame murdvõrrandeid lahendama ja saame lahendid kätte, siis jätame meelde, et murdvõrrandid on sellised võrrandid, mille puhul me peame kindlasti tegema lahendite kontrolli. Vastasel juhul võime me kirjutada vastusesse mõne sellise lahendi, mis tegelikult ei olegi lahend. Ja täna me selliseid juhtumeid ka näeme nii, et lahendame ka mõne võrrandi, kus siis saame nii öelda võõr lahendi. Missuguste meetoditega me sellised võrrandid lahendame? Vaadake, vasakul pool on murd ja paremal pool on ka murd. Kaks murdu on omavahel võrdsed. Kui kaks murdu on omavahel võrdsed, siis me tihti kasutame ju võrde põhiomadust, ehk siis siseliikmete ja välisliikmete korrutis on omavahel võrdne. Ja mis pidime kui nüüd korrutise esimesena võtame, on siin küll nüüd täiesti üks kõik. Nii et näete, kui A jagatud B-ga on sama, mis C jagatud D-ga, siis A korda D on B korda C. Teises võrrandis on asjad natuke teistmoodi, näete, kahe murru summa. Ilmselt me peame siis tegema teistmoodi, aga me kohe siis sinna jõuame. Nii et näete, kõigepealt selle esimese murdvõrrandi lahendame siis võrde põhiomadust kasutades. 2 korda sulgudes 3x plus 4 on sama, mis 3 korda 2x minus 3 sulgudes. Nüüd me avame sulud. 6x plus 8. Ja paremale poole saame 6x miinus 9. X-iga liikmed toome vasakule, arvud viime paremale, nii nagu tavaliselt oleme seda teinud. Vasakule poole tuleb siis nüüd 6x miinus 6x ja paremale poole miinus 9 miinus 8. 6x miinus 6x on 0x või siis lihtsalt võite kirjutada 0 sinna ja paremale poole saame miinus 17. Ja te näete, et see võrdus päris kindlasti ei kehti. 0 ei ole võrdne miinus 17-ga. Me saime mitte kehtiva võrduse. Ja see tähendab meie jaoks nüüd hetkel siis seda, et meie murdvõrrandil lahendeid ei ole. Et võime siis kirjutada rahulikult, lahendid puuduvad või lahend puudub. Murdvõrrandil võib olla ka mitu lahendit, aga meie ei saanud mitte ühtegi, nii et järelikult kirjutame siis vastuses rahulikult siis lahend puudub. Nii et esimese ülesandega läks meil väga hästi, saime päris kiiresti ära lahendatud ja tulemus on küll natuke nutune selles mõttes, et lahendit me ei saanud, aga mõnikord öeldakse ka nii, et
ka negatiivne tulemus on tulemus. Nüüd teise võrrandiga vaadake 2x ja 3x. Ilmselt tasuks nii teha, et me liidame vasakul pool need murrud kokku. Ühiseks nimetaks 6x, esimese murru laiendaja 3 ja teise murru laiendaja 2. Ja murru lugejas saame siis 3 plus 2. Paremal pool on 5, aga ma selle 5 kirjutan natuke nii kummalisel kujul, vaadake 5 ühendikku. Miks seda tarvis on? Ei ole vist eriti keeruline taibata. Me saame kasutada siis jällegi näete võrde põhiomadust. Kuigi me saaks seda kasutada ka siis, kui me jätame selle 5 päris rahule seal ja arvestame lihtsalt, et 5 on siis 5 ühendikku ilma kirjutamata. 6x korda 5, 30x ja paremale poole saame arvu 5, sest 1 korda 5 on 5. Võrduse mõlemad pooled jagame arvuga, mis on x ees ehk 30-ga. 5 kolmekümnendikku. Seda murdu me saame taandada. Ja tulemuseks saame 1 kuuendikku. Nii nagu meil jutt oli, teeme siis lahendi kontrolli. Ehkki siin on üsna selge, et see 1 kuuendik võõrlahend meil olla ei saa, aga ega me seda ei pruugi ju teada. Nii et lahendi kontroll igaks juhuks, et ei oleks halbu üllatusi meil. Et kirjutame äkki siis vastusesse lahendi, mis tõepoolest meil tegelikult ei sobi. Lahendi kontrolli teeme niivisi, et arvutame vasaku poole väärtuse välja ja võrdleme siis parema poole väärtusega, sest see on meil teada. X asemele kirjutame siis 1 kuuendiku. Nii et nüüd saame natukene harjutada jällegi siis tehteid harilike murdudega. 2 korda 1 kuuendik, 1 kolmandik. Nii et 1 läheb jagada 1 kolmandikuga. Ja 3 korda 1, 3, jagame 6-ga, 3 kuuendiku ehk 1 kahendik, nii et 1 tuleb jagada 1 kahendikuga. Kindlasti on õpetajatel näidanud, et mis saab siis, kui on vaja mingi täisarv jagada murruga, et seda ei pea nii väga pikalt tegema, nagu me hetkel siin teeme. Aga kui teil ei ole meeles, siis tasub üle vaadata. Me asendame nüüd murrujoone tavalise jagamise märgiga, siis on meil arvutamine lihtsam. Ja kasutame loomulikult nüüd murdude jagamise reeglit. Esimese arvu korrutame teise arvu pöörd väärtusega. Nii et näete, 1 jagatud 1 kolmandikuga on 3 ja 1 jagatud 1 kahendikuga on 2. Nii et näete, saame siis vasaku poole väärtuseks 5 ja parema poole väärtust me ei pea arvutama, see on meil teada, see on 5. Vasak ja parem pool on võrdsed, järelikult me võime siis öelda, et kontroll on meil õnnestunud ja x on võrdne 1 kuuendikuga, ongi siis selle võrrandi lahend. Nii et näete, vasak ja parem pool on võrdsed, pannakse veel kirja siin. Ja fikseerime siis lõpptulemuse, nii et kui teil on eksami töös ülesanne, siis ikka ülesanne lõpeb vastusega. Muidu peab hakkama eksami komisjon kusagilt siis seda teie vastust otsima ja see võtab tavaliselt siis palju aega ja võib ka juhtuda, et ei leitagi üles, kui te seda vastust ole korralikult eraldi välja toonud. Et vastus x on 1 kuuendik. Nüüd on meil kaks järgmist ülesannet, mõlemad on üsna sarnased ja hakkame nüüd mõtlema, et kuidas siis seda esimest ülesannet lahendada. Vaadake vasakul pool on tegemist ju näete kahe murru liitmisega,
ja tehakse siis näete niiviisi, et pannakse kirja siis kõigepealt ühine nimetaja. Ja paneme kirja ka laiendajad. Esimese muru laiendaja on x plus 5 ja teisel on x. Nii et lugejasse saame siis x plus 5 liita x. Algus on päris lihtne. Vaatame, mis saab edasi. Paremale poole jääb üks kuuendik. Loomulikult nüüd me liidame siis murulugejas nii palju kokku, kui vähegi õnnestub. X plus X on 2X. 5 jääb rahulikult seal paigale. Ja murru nimetajas, seda me hetkel ei muuda. Me ei ava siin sulgusid, selleks mingit vajadust hetkel ei ole. Ja loomulikult saame me nüüd kasutada võrde põhiomadust jällegi, nii et nii palju kui ikka on võimalik, eks ole, kasutame siis võrde põhiomadust, aga need hüüumärgid nüüd tähendavad seda, et võrde põhiomadust kasutades kaob ära meil murd. Ja see tähendab seda, et nüüd on see koht, kus võib just nimelt tekkida võõrlahend. Sest vaadake, kui me nüüd vaatame esialgset võrrandit, siis 0 ja miinus 5 ei saa lahendid olla. Aga uues võrrandis, mis meil nüüd tekib võrde põhiomaduse kasutamisel, 0 ja miinus 5 võiksid olla vabalt lahendid. Sest murdu ju ei ole ja piirangut justkui ka mitte. Nii et sellepärast on lahendikontroll jällegi tarvilik. Nii et kui me nüüd kasutasime siis võrde põhiomadust, vasakul pool avame sulud, paremal pool, et teeme seda täpselt samamoodi, näete, avame ka sulud. Ja nüüd on juba näha, et meil tekib ruutvõrrand, aga me peame enne siis, kui hakkame ruutvõrrandit loomulikult lahendama, peame kõik liikmed ikka enne üle tooma ja selle võrrandi korrastama. X ruut. Nüüd viiest x-ist lahutame 12 x-i. Saame siis miinus 7 x-i. Ja miinus 30. Võrdub nulliga. Taandatud ruutvõrrand. Ja loomulikult lahendame seda taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. Nii et üldist lahendi valemit me siin küll ei kasuta. See, ega see ei oleks viga, aga saab ju lihtsamalt. X-i ees olevast arvust, X-i kordajast võtame siis pool vastupidise märgiga, ehk siis 3,5. Nüüd võtame 3,5 ruutu, 12,25 ja vabaliik me lahutame, aga kuna vabaliige on miinusega, järelikult liidame. 3,5 pluss miinus ruut juurall on 42,25. Ja ruut juur sellest on 6,5. Et kui seda ruut juurt juba teate peas, siis võite eksamil ka kohe kirjutada. Kui ei tea, siis peab loomulikult arvuti abi kasutama. Liidame kokku 3,5, 6,5. Saame 10. Nüüd 3,5 lahutame 6,5. Tulemuseks saame siis miinus 3. Nii et meil tekis kaks lahendikandidaati. Võib siis nii öelda, me veel ei tea, kas need lahendid on või ole. Nimetame siis neid tagasihoidlikult hetkel siis lahendikandidaatideks. Ja nende lahendikandidaatidega tuleb meil teha siis nüüd kontroll. Kuna neid on nüüd kaks tükki, siis me teeme järgemööda mõlemaga. Kõigepealt võtame siis kontrollimiseks x võrdub 10-ga ja arvutame välja siis esialgse võrrandi abil vasaku poole väärtuse. Nii et ma tuletan ikka meelde, et kontroll tehakse alati esialgse võrrandi järgi, mitte siis muudetud võrrandite järgi. Nii et näete, 1 kümnendik ja 1 viieteistkümnendik tuleb kokku liita, ühiseks nimetajaks saame 30.
laiendajad , esimese muru laiendajaks tuleb 3 ja teisel 2. 3 liita 2 on 5, nii et saime siis 5/30. Ja loomulikult taandamisel tuleb tulemuseks 1/6, nii et näete, vasak ja parem pool on siis võrdsed. Paremat poolt ei pea me ju arvutama, see, mille on ette antud. Nii et vasak ja parem pool on võrdsed, järelikult võime öelda, et x on 10, on lahend. Märkisime sinna pluss märgi praegu. See tähendab seda, et selle lahendiga on asi ühel pool. Võtame nüüd siis teise lahendi ja teeme sellega kontrolli. Kui x on võrdne miinus 3-ga. Vasaku poole väärtus arvutamine on natukene nüüd tülikam, aga ehk saame hakkama. 1 jagatud. Näete, me teeme nüüd niimoodi, et võtame teise liidetava kõigepealt siis. Siis me saame lahutamise tehtega. 1/2, lahutad 1/3. Ühiseks nimetaks on 6. Ja parema poole väärtus näete siis. Tuleb meil 1/6, täpselt nii nagu ta oligi antud meil. Ja loomulikult vasak ja parem pool on võrdsed. Me isegi seda siia ei kirjutanud. Oli täitsa aru saadav, et see nii on. Eksamitöös on loomulikult tasuks siis igaks juhuks kirjutada. Mõlemad lahendid sobivad, nii et näete, siis kirjutamegi. Ja ma panen siia nüüd küll 3 punkti. See tähendab seda, et ma nüüd arve enam uuesti ei hakka kirjutama. Sellist mõnu teie eksamil loomulikult tunda ei saa. Peate kirjutama lahendi välja. Hakkame lahendama teist võrrandit. Me võiksime teha täpselt samamoodi, nagu me tegime siin esimese võrrandiga, aga teeme hoopis teist moodi. Nii et näete, sarnaseid, väliselt sarnased võrrandid võib lahendada tegelikult erinevate meetoditega. Kindlasti tehke endale need meetodid selgeks, sest kui lähete keskkooli, siis peab nii üht, teist kui kolmandat oskama. Ja siin me teeme niiviisi, et me toome arvu 2 paremalt poolt vasakule. Siis paremale poole jääb 0. Ühiseks nimetajaks tuleb meil x korda x plus 4. Esimese murru laiendajaks tuleb meil siis x plus 4. Ja teisel murrul x. Ning loomulikult me märgime ka arvu 2 kohale laiendaja, aga siin teeme niiviisi, et teeme natukene siis eeltööd, näete, kuna meil on ühiseks nimetajaks x korda x plus 4, siis avame sulud peast, saame x ruut plus 4x. Nii et laiendajaks siis arvu 2 kohal on siis x ruut plus 4x. 96x, 96 korrutame 4-ga, saame 384, nüüd lahutame 96x. Ja vaadake nüüd hästi olega, miinus 2x ruutu. Ja miinus 8x. Ja see murd võrdub nulliga. Murru nimetajat me ei muuda, ei ava sulgusid. Lugejas loomulikult me teeme niiviisi, et koondame nii palju, kui vähe kõnnestub. Ja vaatame, mis on võrrand meil siis nüüd tekib. Miinus 2x ruutu, miinus 8x. Plus 384 on 0. Natukene küll kiirustas, nüüd see, et ta võrdub nulliga, aga me kohe sinna ka jõuame. Vaadake, asi on selles, et kui murd võrdub nulliga, siis murru lugeja peab olema 0. Nii et näete, nüüd oleme siis selle võrrandi korrastanud ja
ongi see murdvõrrand meil sellisel kujul, et näete, me saame kasutada siis murru nulliga võrdumise tingimust. Murru lugeja paneme võrdseks nulliga, miinus 2x ruutu, miinus 8x plus 384 on 0. Loomulikult me jagame võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 2. Aga lihtsalt sellepärast, et siis on seda tekkinud võrrandit mõnusam lahendada. Ja kellele meeldivad loomulikult ekstreemsused, siis palun väga, te võite lahendada ka seda võrrandit, mis tekkis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga, aga kas on mõtet? 384 tuleb jagada kahega. Ja nüüd siin lahendaja ei pikalt mõtlema, näete, ka suurte arvudega arvutamine on väga lihtne pole. Ja? Kui oleks olnud seal 6 või 12, siis oleks asi väga lihtne olnud. 192 siis. Ja lahendame selle võrrandi. Saime ju taandatud ruutvõrrandi, näete, võtame x ees olevast arvust pool vastupidise märgiga, nii et miinus 2 plus miinus. Miinus 2 ruutu 4. Ja vaba liik me lahutame, aga kuna ta on negatiivne, siis me loomulikult ta liidame. Ja ruut juure alla saame arvu 196, millest me oskame ruut juurt päris kenasti võtta, 14. Nii et me saame siis 2x väärtust, miinus 2 liita 14 on 12 ja miinus 2 miinus 14 on miinus 16. Lahendi kandidaate tekkis meil kaks tükki. 12 ja miinus 16. Nüüd enne kui hakkame tegema siin kontrollis, ma võin teile öelda, et selline võrrand on tekkinud ühe liikumisülesande lahendamisel. Neid olete tunnis lahendanud, kus siis paat liigub allavoolu ja pärast vastuvoolu ees küsitakse, kui suur on paadi liikumise kiirus. Neid ülesandeid me vaatame ühes järgmistest õppevideotes siis. Nii et teeme nüüd kontrolli juhul, kui x on 12. Kontroll tehakse esialgse võrrandi järgi, nii et näete, see läks meil vahepeal peitu, aga me tõime ta nüüd uuesti päevavalgele. Ja arvutame siis välja vasaku poole väärtuse. Vasaku poole väärtus 96 jagatud 12-ga plus, vabandust, miinus oli seal, jah. 96 jagatud 12 liita 4, 16, nii et jagatud siis 16-ga. 96 jagatud 12-ga on 8 ja 96 jagatud 16-ga on 6. 8-st 6 lahutamisega saame hakkama, see on 2. Vasaku poole väärtus on 2 ja vaadake, parema poole väärtus on meil antud, see on ka 2. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult x on võrdne 12-ga on esialgse võrrandi lahend. Kui x on nüüd miinus 16, siis läheb natukene see arvutamine võibolla tülikamaks, aga elame näeme. 96 tuleb jagada nüüd siis miinus 16-ga. Ja lahutame siis 96 ja vaadake, nüüd paneme x asemele siis miinus 16, saame siis ilmselt sinna miinus 12.
96 jagatud 16-ga on 6, aga miinusmärk loomulikult jääb sinna ette. Ja nüüd näete, et need topeltmiinused annavad meile kenasti plussmärgi. Nii et miinus 6 liita 8 on 2, vasaku poole väärtus on 2 ja parema poole väärtus on endiselt 2, ega see vahepeal pole ju muutunud. Näete, võrrandis on ju kirjas, parem pool on 2. Nii et saimegi, näete, vasak ja parem pool on mõlema lahendi korral võrdsed. Paneme siis nüüd viisaka inimese kombel kirja, et vasak ja parem pool on võrdsed. Ja loomulikult me saame nüüd kirja panna ka vastuse. Nii et siis vastus. Ja vastusesse kirjutame, siis näete, et üks lahend on meil 12 ja teine lahend on miinus 16. Mina hiilin sellegi sellest kirjutamisest kõrvale, lihtsalt hoian veidi siin pliiatsid kokku, aga loomulikult te panete siis vastuse eksamitöös kirja. Järgmine võrrand on väga tüüpiline ühele liikumisülesandele, kus on siis tee pikkus, kiirus ja aeg. Aga meil tekst ei ole, nii et me ei tea, millega konkreetselt tegemist on. Ja vaadake, nüüd me teeme niiviisi, et korrutame selle võrduse mõlemad pooled v plus 3 korda v miinus 3-ga. Kindlasti on õpetajatele rääkinud, et tundmatuga ei tohi võrrandi pooli korrutada ja see jutt on täiesti õige. Kuid me teeme nüüd sellise kitsenduse, et v väärtus ei tohi olla miinus 3 ega plus 3. Mida see tähendab? See tähendab seda, et meie murru nimetajad ei saagi nullideks muutuda, sest me ütleme juba ette ära, et v ei tohi olla siis plus 3 ega miinus 3. Ja kui me nüüd võrrandi lahendamisel saame lahendiks kas plus 3 või miinus 3, siis on meil kohe selge, et tegemist on võõrlahendiga. Märgime ära laiendajad. Esimese murru laiendaks on v miinus 3, teisel v plus 3. Ja kuna me korrutame võrduse mõlemad pooled, siis vaadake v plus 3 korda v miinus 3, ruutude vahe valem, v ruut miinus 9. Nii et me ei pea ju sinna ühe kohal enam siis laiendajad väga pikalt kirjutama. 4 korda v miinus 3 plus 4 korda v plus 3 ja paremale poole me saame v ruut miinus 9. Vaadake, kui lihtsalt me saime ühest murdvõrrandist ruutvõrrandi. Avame sulud. Nüüd v ruut miinus 9 tasub kohe üle tuua, nii et siin ei hakka kaks korda ümber kirjutama, nii et kohe toome üle. Paremalt poolt vasakule märgid muutuvad ja paremale poole jääb 0. Ning hakkame siis seda võrrandit nüüd korrastama. Miinus v ruut. Nüüd loeme kokku, palju meil mitu veed meil on. 4 veed plus 4 veed, 8 veed. Miinus 12 ja plus 12 koonduvad. Ja arvudest jääb alles plus 9. Tekitame nüüd siin siis taandatud ruutvõrrandega, selleks me peame võrrandi pooled korrutame arvuga miinus 1 või siis jagama miinus 1-ga. Praegu me korrutasime. Märgid muutuvad vastupidiseks. Ja saime ruutvõrrandi, mille lahendamise juurde me kohe asume, nii et v1 ja 2 võrdub siis. Nüüd võtame, näete, miinus 8-st pool vastupidise märgiga 4. Ruut juur, 4 ruut 16 ja lahutame miinus 9, mis tähendab seda, et me tegelikult ju liidame loomulikult siis.
üheksa . Ruutjuur alla tuleb 25 ja ruutjuur sellest on 5. Saame V2 erinevat väärtust, üks V-väärtus tuleb meil 9 ja teine V-väärtus on miinus 1. Vaatame nüüd igaks juhuks üle, et kas need lahendikandidaadid on äkki meil keelatud väärtuste loendis. Aga tundub, et ei ole. Keelatud on pluss 3 ja miinus 3, aga meie saime 9 ja miinus 1. Kontroll. Ja loomulikult jällegi siis mõlema lahendiga ja ikka esialgse võrrandi järgi. Nii et hakkame siis vasaku poole väärtust arvutama, kui V on võrdne 9-ga. Me oleme tavaliselt harjunud lahendama võrrandeid, kus tundmatuks on X. Ja sellepärast näiteks, kui eksami töös on mõni teine täht, nagu siin hetkel V, siis peab olema hästi tähelepanelik ja kogemata poole võrrandi pealt need V-d ei asenduda liksidega. Et kui suureks veaks õpetaja seda loeb, see sõltub nüüd temast, aga tegelikult on see viga, sest vaadake ju võrrandis on V ja kui kuskil kargab äkki välja X, siis tekib küsimus, kus kohal ta tuli. Aga vahepeal oleme arvutusega jõudnud nii kaugele, näete, et vasak pool on välja arvutatud, vasaku poole väärtus on 1 ja parema poole väärtus on meile ette antud, see on 1, vasak ja parem pool on võrdsed ja järelikult me võime siis öelda, et V on võrdne 9, aga on esialgse võrrandi lahend. Teeme nüüd siis kontrolli teise lahendiga, V on võrdne miinus 1-ga. Vasak pool. 4 ja vaadake, 4 tuleb jagada nüüd arvuga 2, sest miinus 1 liita 3 on 2 ja 4 jagatud 2-ga. Loomulikult me võime selle jagamisega peast teha, ega me ei pea nii pikalt nüüd kirjutama. Aga kui meil kirjutamine meeldib, ega siis selle vastu või ka midagi olla. Nii et näete, nüüd tuleb siis 4 jagada miinus 4-ga. 4 jagatud 2-ga on 2 ja 4 jagatud miinus 4-ga annab meile miinus 1 tulemuseks, nii et 2 miinus 1 ja tulemuseks jällegi siis 1. Vasak ja parem pool jällegi võrdsed. Ja tulebki välja, et meie mõlemad lahendid, mis me enne leidsime, sobivad esialgsesse võrrandisse ja loomulikult me võime nüüd panna siis kirja vastuse, mida me kahtlemata ka teeme. Ja kirjutame siis. Üks lahend on 9 ja teine lahend on miinus 1. Ja sellega ongi meil, näete, selle võrrandi lahendamine lõppenud. Nii lihtne see oligi. Vaatame siis korra veel üle, mida me tegime. Näete, me ei hakanud ühist nimetajat siin leidma, vaid tegime nii, et korrutasime võrduse mõlemad pooled tegelikult ühise nimetajaga. Nii et see ühine nimetaja on siin ikkagi olemas, ainult et varjatud kujul nüüd. Panime kirja keelatud väärtused, millega V-võrdud ei tohi, ja lahendasime võrrandi ning tegime ka lahendi kontrolli ja näete, meie leitud lahendid keelatud väärtuste loendis ei ole. Jällegi üks võrrand, mis võib tekida mingisuguse liikumisülesandega, mida see U nüüd siin tähendab, on nüüd ise asi, aga meie jaoks on tegemist lihtsalt võrrandiga, kus siis otsituvaks on U. Ja siin teeme me see kord niiviisi, näete, et leiame ühise nimetaja. Kahtlemata siin ühiseks nimetajaks tuleb ju siis 15 liita U korda 15 miinus U. Märgime siis laiendajad 15 miinus U ja 15 pluss U.
parem pool jääb meil täpselt nii nagu hetkel on. Nii et näete, nüüd hakkame me siis tegema siin arvutusi suurte arvudega 18 korda 15. Tuleb siis 270, lahutame 18 uud. Nüüd liidame 270. Ja liidame 18 uud. Paremale poole kirjutame 5 kahendikku. Murru nimetajas 15 pluss u, 15 miinus u, las ta jääb esialgu. Näete siin murru lugejas u-d koonduvad. 270 ja 270 kokku liites annab meile 540. Ja nüüd oleks siis see õige koht ka murru nimetaja siin natukene siis teistmoodi kirjutada. Ja ruutude vahevalemiga loomulikult saame siis kirja panna, et see on 225 miinus u ruut. Parem pool 5 kahendikku. Ja kasutame võrde põhiomadust. Midagi muud siin küll hetkel ei ole mõistlik eriti ette võtta. Nii et näete 5 korda 225 miinus u ruut on 2 korda 540. Ja siin meelega ei korruta, vaid kirjutangi korrutisega. Korrutisena. Ja vaadake, ma teen nüüd sellise asja siin, et jagan võrduse mõlemad pooled viiega. Ega seda tegelikult ei peaks tegema. Saab ka teha nii, et jätame jagamata, aga vaadake, teeme arvud lihtsalt võimalikult väikeseks. Võrduse pooli võib ühe sama nullist erineva arvuga korrutada jagada. Ja kui ma viiega jagan, näete, vasakult poolt mul on viite jää, mulle 225 miinus u ruut. 540 jagan viiega, tuleb 108 ja 2 korda 108 on 216. Nüüd tekib ilmselt mitte täielik ruutvõrrand. Arv 225 tasub viia nüüd vasakult võrduse poolelt paremale. Märk muutub. Miinus u ruut. 216 lahutame 225, tulemuseks on miinus 9. Korrutame võrduse põnevad pooled miinus 1-ga ja saame u ruut võrdub 9-ga. Ja vaadake, kui nüüd kogu suur vaev on nähtud, siis me võime selle suure vaeva kõik ära rikkuda ühe väga lihtsa asjaga. Nimelt, pange nüüd tähele, u ruut on 9. Siis tihti kirjutatakse siin lahendiks, selle ruutvõrrandi lahendiks, et u on 3. Ärge unustage, ruutvõrrandil on 2 lahendit. Nii et üks lahend on pluss 3 ja teine miinus 3. Saime 2 lahendikandidaati ja nendega tuleb teha ka siis nüüd kontroll, veendumaks siis, et need lahendikandidaadid osutuvad siis valituks. See tähendab seda, et need ongi tõepoolest siis lahendid. Kontrollime siis esimese lahendiga, nii et kui u väärtus on miinus 3, arvutame vasaku poole väärtuse. Jällegi osa tehteid teeme loomulikult peast. 15 lahutame 3. 12, nii et tuleb 18 kaheteistkümnendikku. Ja liidame nüüd siis, näete, 15 lahutame miinus 3. Tuleb siis 18 kaheteistkümnendikku ehk 1. 18 kaheteistkümnendikku saab taandada 6-ga. Jääb 3 kahendikku. Kolmele kahendikule liidame nüüd ühe juurde. 3 kahendik on 1,5. 1,5-le liidame ühe, saame 2,5.
paremal pool on 5/2 ja pole ilmselt raske taibata, et see 5/2 on ju kui tegelikult ka 2,5. Nii et vasak ja parem pool on võrdsed. Ja nüüd võime siis rahulikult öelda, et u on võrdne miinus 3-ga, on selle võrrandi lahend, esialgse võrrandi lahend. Teeme kontrolli teise lahendiga. U võrdub siis 3-ga. Arvutame vasaku poole väärtuse. 15 liita 3, 18. 18, 18. Ja liidame nüüd juurde siis 15. Lahutame 3 on 12. Nii et teine murd on siis 18, 12. Vaadake, meil tuleb täpselt sama tehe, mis oli meil esimese kontrolli juures, ainult et nüüd on liidetavalt järjekord muutunud, aga summa sellest teatavasti ei muutu. Nii et loomulikult oleks meil mõistlik nüüd arvutusena mitte uuesti läbi teha. Kirjutame kohe ära 2,5. Ja parema poole väärtus on endiselt 2,5. Vasak ja parem pool on võrdsed. Nii et näete, kontrolli tulemusena saime siis, et nii miinus 3 kui ka plus 3 on siis esialgse võrrandi lahendid. Ja need lahendid kirjutame ka siis vastusesse. Nii et u on miinus 3. U1 ja U2 on plus 3, ehk lihtsalt siis 3. Võtame nüüd vaatlusele natukene keerukamad võrrandid. Ja vaadake nüüd Z-3, Z+3, ruutude vahevalem. Ja jällegi läheme nüüd siis seda teed, et korrutame siis võrduse mõlemad pooled, Z plus 3 ja Z miinus 3-ga. Kus siis Z ei võrdu miinus 3-ga? Ja kui Z võrduks miinus 3-ga, siis sel juhul meil tekib jagamine nulliga. Ja täpselt samal põhjusel ei tohi ka Z 3-ga võrduda, sest sellisel juhul meie võrrandis tekib jällegi jagamine nulliga. Nii et need Z-i väärtused jätame kohe kõrvale, mille korral siis tekib jagamine nulliga. Need kindlasti lahendid olla ei saa. Laiendajad. Esimese murru laiendajaks tuleb siis Z plus 3 ja teisel murrul Z miinus 3 ning paremal pool loomulikult laiendajaks siis 1. Kolm korda Z plus 3. Teeme siin kohe korrutamise ära ja hakka pikalt enam siin jorutama. Nii et näete 3 Z plus 9, 2 Z miinus 6 on siis vasakul pool ja paremal pool Z ruut plus 9. Parema poole liikmed tuleb kõik üle viia vasakule, aga enne tasuks veel vasakut poolt korrastada. 3 Z plus 2 Z on kokku siis 5 Z. 9 lahutame 6, tuleb plus 3. Ja nüüd toome siis need kaks liiget paremalt vasakule. Märgid muutuvad. Paremale poole jääb 0. Miinus Z ruut. Nüüd vaatame, palju meil Z-iga liikmeid on, aga ega me rohkem neid pole, kui 5 tükki on, nii et paneme siis nüüd kirja. Plus 5 Z ja kolmest peame lahutama 9, saame miinus 6. Võrduse mõlemad pooled. Korrutame miinus 1-ga.
ja seda ikka selleks, et me saaksime taandatud ruutvõrrandi. Nii et näete, tekib meil võrrand z ruut miinus 5 z plus 6 on 0. Ja lahendame võrrandi. Seda võrrandit loomulikult võite ka Vieti valemitega lahendada, ehk siis lahendite korrutis annab meile vaba liikme ja lahendite summa vastupidise märgiga annab meile siis lineaarliikme kordaja. Aga kui see tundub liiga keeruline, siis tehke ikka valem järgi, vast ehk siis kindlam on. Nii et näete, vahepeal oleme jõudnud juba päris kaugele oma ruutvõrrandi lahendamisega. Ruut juur alla jääb meil 0,25 ja ruut juur sellest on 0,5. Ja me saame siis lahenditeks üks lahendi kandidaat, õigemini veel ei ole lahend, on siis 3. Ja teine lahendi kandidaat on meil siis 2. Ja nüüd vaatame. Näete, jällegi hüüumärgid tähendavad teatavat ohtu ja vaadake, et z võrdub 3-ga. Näete, me enne kirjutasime, eks ole, et z ei tohi võrduda 3-ga ja z ei tohi võrduda miinus 3-ga, aga lahendiks saame just nimelt z on 3. Järelikult me võime kohe öelda, et see lahend, mille me siin saime, on tegelikult võõrlahend, mis tähendab seda, et ta meie esialgse võrrandi lahendiks mitte kuidagi ei sobi. Ja vaadake, mida paha see z võrdub 3-ga teeb. Teeb seda, et muudab murru nimetaja nulliks. Järelikult viskame ta kõrvale. Kontrolli tasub teha ainult nüüd siis lahendiga z on 2. Ja kui päris aus olla, ega seda kontrollil on tarvis eriti ei olegi, sellepärast, et kuna me oleme need võimalikud võõrlahendid juba kirja pannud, eks ole, siis see z võrdub 2-ga tuleb meil kindlasti ka lahendiks, aga korrektsuse huvides, sest et nii on vähemalt kokku lepitud, et tuleb kui lahendi kontroll teha, siis me teeme ka. Kui z võrdub 2-ga, siis me saame tulemuseks, näete, miinus 3 sealt esimesest liikmest ja 2 jagatud 2 plus 3 tuleb siis 2 viiendikku. 2 viiendikku on 0,4 loomulikult, nii et miinus 3 plus 0,4. Ja nüüd ma tahan küll hoiatada selle, et vaadake, et te kontrolli tegemisel ei eksiks. Muidu tekib väga paha lugu, et teete kontrolli ära ja kontroll teile klappi ja siis satute paanikas, et mis siis nüüd toimus. Toimus see, et tegite arvutusvea lihtsalt. Ja sel juhul kontrolliga üle siis nii võrrandi lahendamine, lahenduskäik, kui ka kontroll, sest viga võib olla nii siin kui seal. Aga mitte mingil juhul ei tohi kirjutada siis niiviisi, kui te kontroll ei õnnestu, et te panete ikka vasak ja parem pool on võrdsed, sest sel juhul seda tegevust me nimetame lihtsalt võltsimiseks ja õpetaja vaevalt selle peale siis lahke pilguga vaatab. Aga meie kontroll siin õnnestus, vasak ja parem pool on võrdsed, ilma mingisuguse must kunstita, nii et täiesti õigesti arvutades. Ja järelikult me võime siis panna kirja vastuse, nii et vastusesse loomulikult me võõrlahendit ei kirjuta, nii et meie vastuses on siis üks z-i väärtus ja see on 2. Et loomulikult peab olema siis tähelepanelik ka ikka siin vastuse kirjutamisel, et suure hooga siis me seda võõrlahendit sinna lahendite hulka ei lisaks. Nii et z on 2 on võrrandi lahendi meie ülesande vastus. Viimane võrrand on võib-olla, et ehk siis ka kõige keerulisem, tõsi keerulisi võrrandid. Me täna üldse ei vaata need kõik tulevatel alles tulevikus, ehk siis 10. klassis.
aga enne kui hakkame ruutvõrrandit nüüd siin lahendama, tegurdame ruut kolmliikme. Lihtsalt selle pärast, et vaevalt meil tasuks võtta ühiseks nimetajaks sealt z ruut miinus 3, z plus 2 ja z miinus 1. Vaatame, mis siin toimub. Tegurdame ruut kolmliikme, see tähendab seda, et me lahendame võrrandi. Leiame siis 2 z väärtust. Nii et 1,5 plus ja miinus ruut juur nüüd 1,5 ruut 2,25. Lahutame vaba liikme. Kuna see on plussiga, siis loomulikult tuleb nüüd lahutamistehe. 1,5 plus miinus ja ruut juur tuleb võtta 0,25, see on siis 0,5. Üks lahend tuleb meil 2. Ja teine lahend on 1. Nii et näete, kui me nüüd paneme siis kirja tulemuse, mis me siin ruut kolmliikme tegurdamisel saime, siis ma tuletan meelde, et need lahendid me võtame nüüd vastupidiste märkidega. Nii et z ruut miinus 3 z plus 2 on siis z miinus 2 korda z miinus 1. Ja ruut kolmliikme siis võrrandis asendamegi selle korrutisega. Plus z jagatud z miinus 1, siin ei toimu meil mitte midagi. Parem pool jääb ka esialgu muutumatul kujul. Nii et näete, selline see võrrand siis esialgu on. Ja nüüd vaatame. Z miinus 2, z miinus 1. Toome paremalt poolt 2 jagatud z miinus 2 üle. Vasakule poole. Nii et see kord teeme siis niiviisi, kuigi me võiks ka teha hoopis teistmoodi. Aga seda te võite siis ise ju paper peal pärast proovida. Näiteks me võime ju teha nii, et me korrutame selle võrduse, mida ma just näitasin. Võrduse mõlemad pooled korrutame z miinus 2 korda z miinus 1. Ehk siis teeme nii, nagu me tegime eelmises ülesandes. Nüüd leiame ühise nimetaja, aga ühiseks nimetajaks tuleb meil siis z miinus 2 korda z miinus 1, nii et näete siin midagi me väga erilist ei pea välja mõtlema. Esimese murru laiendajaks tuleb meil loomulikult 1. Teise murru laiendajaks siis z miinus 2. Nii et z miinus 2, jah, seal vahepeal oli väike kirjaviga. Ja siis tuleb z miinus 1. Nii et näete, hästi tähelepanelik võib olla siin, kui väga hoogu sattuda, võivad tulla sellised näpuvead sisse, aga need siis annavad meile pärast väga tugeva tagasilöögi. Me ei saa lihtsalt võrrandi lahendeid kätte, nii et loomulikult näete, peab siis tegema vahepeal parandusi. Paranduste kohta aga eksamitöös nii palju loomulikult, et teie võite siis, kui läheb midagi valesti, võite maha tõmmata ja uuesti kirjutada. Korrektorit eksamitöös kasutada ei tohi, nii et sellega peate arvestama. Näete, saame siis z ruut.
miinus 2 Z ja miinus 2 Z annab meile kokku miinus 4 Z. Ja 1 liita 2 on pluss 3. Murru nimetajast Z miinus 2 korda Z miinus 1. Nüüd jõudsime lõpuks välja siis selleni, millega me täna alustasime. Rääkisime sellest, et millal murd võrdub nulliga, aga paneme selle igaks juuks sellegi kirja, et oleks siis silme ees. Murru väärtus on 0. Siis ja ainult siis, kui murru lugeja on 0 ja murru nimetaja mis tahes nullist erinev arv. Nii et ühesõnaga me peame siis leidma need seti väärtused, mille korral selle murru lugeja muutub nulliks, mis tähendab tegelikult meie jaoks nüüd seda, et me lahendame ruutvõrrandi z ruut miinus 4 z plus 3 võrdub nulliga. Ja kui me need lahendi kätte saame, siis me peame vaatama, et need lahendid mitte mingil juhul ei tohi muuta murru nimetajat nulliks. Ja vaatame kohe, mis me saame. 2 plus miinus 2 ruut 4, lahutame 3, tuleb siis 2 plus miinus 1. Üks lahend. Jällegi täpsemalt öeldes siis lahendi kandidaatis jalgu veel on siis 3 ja teine on 1. Ja vaadake selle ühega nüüd meil igavene häda siin tekibki. Nimelt asi on ju selles, et vaadake, kui Z võrdub ühega, siis esialgses võrrandis vasakul pool mõlema murru nimetas, see tekib ju 0. Järelikult sellist asja me lubada ei saa ja Z võrdub ühega on kindlasti võõrlahend. Nii et näete, me saime isegi sellise suulise kontrolliga jälile, et üks vaenlane oli meie ridadesse siginenud ja selle lahendi loomulikult või lahendi kandidaadi me jätame kõrvale. Nüüd 3 on nüüd selline lahendi kandidaat, mille puhul siis me ka kontrolli teeme. Nii et näete selle, Z võrdub siis ühe juurde, me kirjutame, et tegemist on võõrlahendiga ja mitte mingil juhul me seda siis lahendite hulka pärast ei kirjuta. Nüüd kontrolli teeme siis arvuga 3. Ja arvutame siis vasaku poole väärtuse. Saame natukene siin peast arvutada 3 ruut 9, 3 korda 3 on 9, nii et näete, alles jääb 1 kahendik. Ja kirjutame loomulikult 1 kahendiku asemel 0,5, saame lihtsamalt. Plus 3 miinus 1 on 2, 3 kahendiku on 1,5. Ja vasaku poole väärtus järelikult tuleb meil siis 2. Parema poole väärtus 2 jagatud 3 miinus 2-ga, 3 miinus 2 on 1 ja 2 jagatud 1-ga on 2. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult oleme siis selle võrrandi lahendi, ühe lahendi, rohkem lahendid ei ole, kätte saanud ja paneme selle siis kirja. Selle võrrandi lahendiks on siis Z on võrdne 3-ga. Ja sellega me ka murdvõrrandite käsitlemise tänaseks lõpetame.